Pini dak Karbi Anglong Autonomous Council pen non ke aphai ta dopiklo. Pini scooty kelong lok isi bang 779. Lapen ke Anando Barua laptop award, cash award. Hala tame bang 399. Lapen apar ta cycle. Cycle dak abang ke class 9 student atum aphan pinso arloso aphan ta cycle akejoi pensi long. Lapen apar ta me chunili dak lang kanglum ladak Langhin lapen ke Phuloni ahomosti adak lo. Tongsopot pen ajo lang vang amat lang kethi kanglum neli lang damlo. Dak local MLA Dorsing Ronghang ta dam chakanglo. La kanglum atum aphan ne poisa nang council pen nangrapji. Laso ateng pen pini lakh isi ra suri thomkep thomkep atangka la kanglum atum aphan ke pini ron. Lapen anpar tame ladak microfinance election aphrang chechaklo. Assam along BJP government vang pulote la loan ke-en atum, microfinance loan ke-en atum aphan an a beneficiaries atum aphan ke Assam government si ticket. Laso ateng pen pini abang ke, pini pen ke nangtum loan avelo pu laso certificate abang ke Karbi Anglong along ke loan ke-en atum an, microfinance loan ke-en atum an ke abang ke pini dak ke certificate. Sir, bang ko-an aphan? Beneficiaries bang ko-an ne de na tangka longji. Oh. Ta lake do-an ya. Oh. Na অসমৰ ৰাইজেতো দেখাই দিলে, আপোনালোকে জানে যোৱাবাৰ উপ নিৰ্বাচনত, বাই ইলেকশ্যনততো পাঁচটা ৰকিবুল হুছেইন নিজৰ সমষ্টিত sitting MLA, sitting MP, তেওঁ সমষ্টিত হাৰি থাকিল। আপোনালোকে গম পাইছে, এতিয়া চামগুৰিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পাঁচটা সমষ্টি, বেহালিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি সমষ্টিত হাৰি থাকিল। কাৰ্বি আংলংতো আপোনালোকে জানে, কংগ্ৰেছক ৰাইজে বিদায় দিয়া আছে। আমি বিদায় দিয়া নাই, ৰাইজে বিদায় দিছে। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বিদায় দিয়া হৈছে, আজি 10 বছৰ আগৰ পৰা বিদায় দিয়া হৈছে। গতিকে যিকোনো নিৰ্বাচনত কংগ্ৰেছ শূন্য। তাৰমানে সপোন কথাৰে নহয়, ৰাইজেতো বিদায় দিছে, আপোনালোকে গম পাইছেতো। এজনো বিধায়ক নাই, এজনো সাংসদ নাই, এজনৰ MAC নাই, টাউন কমিটিও নাই, কৰ্পৰেটৰ মেমৰ তেওঁলোকৰ নিজিকে, তেনেহ'লে তেওঁলোকৰ সপোন চাইছে। হা? কংগ্ৰেছৰ সপোন চাইছে। সপোন চাইছে।